Bang 400 sose arat aphan ration card keron. AJYCP pen ACYPA atum chelangsi APSC asatlang ki-undun John Teron aphan karchodam. Do or die longvak kedam atum along APHLC Vothatlangso LA atum kachedondun angthek kachepaklang. Jain Mart FirstCry.com offer you products of all the leading brands for babies and kids up to 6 years of age across all section, right from diapers, baby food, infant accessories, gears, strollers, high chairs, nursery furniture, clothes and footwears to toys and school products. Visit Jain Mart's FirstCry.com store at Diphu, near Karbi People's Hall main entrance, Diphu, Manja Road. Kardom, Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan sitame nelitum Karbi Anglong Live ahin pen nanglitum kadokave Karbi Anglong arat aphan ingdeng 75 Republic Day akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini adap abirta along pen neli Sami Mirina Hansepi, pini abirta angton pen arjupon-iktha. Non nangkecharibom Assam Sorkar atum pen jasemet keduk kelak arat atum aphan kangchir kelang-ik pen joknangji pura Arkoi niphai 25 arni Dongkamukam rongsopi along Team Karbi Anglong kejapon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Rongkhang LA angkang arat aphan kadokave don 459 ahemtun aphan ration card keron asai dengpon. Labangso ration card akimi keronpon amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kachetongdun along MP Horen Sing Bey, MLAs, EMs, MAC pen kedanglok Board of Chairman atum chetongdun. Bangso amei along jasemet non nangkecharibom asorkar atum rat aphan kam keklem pipon alam penang an thanponsi ration card akimi kipiponthu nangkok atheke kadokave arat ta kangchir pen joknangji. Laso akamatha pensi ilitum mesen pen ration card akimi cheronpon longlo pusi mei along ningjepon rinti. প্ৰত্যেকজন কৃষকবিলাকৰ কাৰণে বছৰৰ 6000 তেওঁলোকৰ একাউণ্টত দিয়া হৈছে। সেইবিলাক কোনে দিছে? আমাৰ চৰকাৰে দিছে। বিনামূলীয়া চাইকেল, ষ্টুডেণ্টবিলাকক বিনামূলীয়া চাইকেল দিয়া হৈছে, ক্লাছ 9 সকলো ছাত্ৰ ছাত্ৰীবিলাকক বিনামূলীয়া চাইকেল দিয়া হৈছে। মেট্ৰিক পাছ কৰাৰ পিছত, হাই ছেকেণ্ডেৰী পাছ কৰাৰ পিছত মহিলাবিলাকৰ, ছোৱালীবিলাকৰ কাৰণে স্কুটি দিয়া হৈছে। বিনামূলীয়া এডমিশ্যন, কলেজ গ'লে, ইউনিভাৰ্চিটি গ'লে যিমানখিনি এডমিশ্যন লাগে, আমাৰ চৰকাৰে দিয়া হৈছে, আমাৰ চৰকাৰে বহন কৰা হৈছে। বিনামূলীয়া ইউনিফৰ্ম, বিনামূলীয়া কিতাপ, বিনামূলীয়া বুক, akejoi pensi admission kipi, akejoi pensi cycle keron, akejoi pensi scooty kipi, akejoi pensi uniform kipi. Lahai ke komatlo kipi, ilitum asorkar, BJP sorkar kipilo. Halapu meipi prat-et aphi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pherangke atum aphan kethanpon ateng ke sang kipi ahut komatne abangphu aphan sang kipi atum pen kethandun do pulote nelitum aphan nangpachiniponnon, nelitum ingsaipo pusi ningjepon. Constituency, Assembly constituency ke akimi iklo, dak ke Rongkhang MLA constituency akimi lo, atumi abang ke Amri LA constituency akimi lo, pini abang ke Rongkhang. Pini Rongkhang along keron abang ke pangrumpet pen aphai akimi a-ration card abang ke 4159. Lasi pini itum ronponlo. Lapen ke pini abang ke abhak atum aphan ronlo, lapen ke longle atum aphan an ke amen kedo-an atum ke penapdik si LAMPS a-chairman lapen local MDC atum dam pensi adon adon kelong a-beneficiaries adon an abang ke rondampo. Thanthe mane jongsi kethan do pulote, approve do pulote nangpinon, labang itum action enpo. Jongsi kethan jongsi do, written do, a-video ta do, je inut pen ilin, ilin pen ilin, inut pen ilin lin. Laino kethan alongsi approve do pulote nangpinon, itum action enpo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Bokajan LAC angkang lakha 24, Deopani constituency, Rongagora, Deikrum Men Teron arong amekar, Sar-et Teron asopo akibisi, John Teron, non hetjong Assam angkang along, 2023 pen 2024 abaha, Assam Public Service Commission mate APSC asatlang angthek keklang pon along chepa-undunlo. Laso alam karjulong pen Bokajan LAC angkang aphan isi kemesen lapen nongme kevanpi alam arjulongsi ning karong chekhang un-esi Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad lapen Anti Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong atum kedamtang Arkoi niphai 24 arni anerlo apor ahem humri damsi karchodam. AJYCP CEC klembang Jitu Phukon lapen AJYCP Bokajan aro atum Assamese phulan gamosa Karbi apoho arvak ponsi momento pajir pon. কাৰণে আমি অতিকৈ গৌৰৱ অনুভৱ কৰিছোঁ। কাৰণ কাৰ্বি আংলঙত আগতে APSC হওক বা UPSC হওক, কি বস্তু বুজিয়ে পোৱা নাছিলে। আৰু জন তেৰণ দেৱৰ যে পিতৃ মাতৃয়ে যিমানখিনি কষ্ট কৰিছিলে, আমি তেখেতৰ মুখত গম পাইছোঁ যে তেখেতৰ পিতৃ মাতৃ কৃষক আছিলে, খেতিয়ক আছিলে। খেতি কৰাৰ সন্তানে আজি যেতিয়া গৌৰৱ কঢ়িয়াই আনিছে, এই অঞ্চলটোৰ বাবে, উঠি অহা নতুন যুৱ যুৱতীৰ বাবে আজি জন তেৰণ এজন আদৰ্শ ব্যক্তি হিচাপে অনাগত দিনত সকলোৱে মনত ৰাখিব। আৰু আমি তেখেতক ভৱিষ্যতলৈ উত্তৰণৰ ক্ষেত্ৰত ইয়াতকৈ আৰু আগবাঢ়ি যাবলৈ আৰু কাৰ্বি আংলং অনাগত দিনত আৰু এনেকুৱা APSCত বা UPSCত নাম জিলিকাই আনিবৰ বাবে, আগবাঢ়ি যাবৰ বাবে উঠি অহা যুৱক যুৱতীসকলকো আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ তৰফৰ পৰা আন্তৰিক অভিনন্দন আৰু শুভেচ্ছা জ্ঞাপন। Adunthu Anti Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong amaiphu Chitra Barua lapen Sonsing Tisso atum penta Assamese phulan gamosa pen archo ponsi momento pajir pondo. Assam Karbi আংলং জিলা সমিতিয়ে আমি জন তেৰণ ডাঙৰীয়াৰ বাসগৃহত আহি তেওঁক পোনপ্ৰথমে আমি আমাৰ সংগঠনৰ তৰফৰ পৰা অভিনন্দন জ্ঞাপন কৰিছোঁ যে তেওঁ ইমান দুখ কষ্টৰ পিছতো তেওঁ এটা পঢ়ি শুনি APSত পৰীক্ষাত উত্তীৰ্ণ হৈছে। আমি পোনপ্ৰথম অভিনন্দন জ্ঞাপন কৰি অনাগত দিনত এনে আপোনাৰ চহৰত যি ধৰণৰ আপোনাৰ যুৱকসকল ওলাই আহক আৰু এনেধৰণৰ আপোনাৰ APSC হওক, অন্যান্য পৰীক্ষাত উত্তীৰ্ণ হওক, আমি এইটোৱে অভিনন্দন জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু এটা কথা ক'ব আমি সংগঠনৰ তৰফৰ পৰা বিচাৰিছোঁ যে যিসকল আপোনাৰ দুখীয়া শ্ৰেণীৰ আছে যুৱকসকল, তেওঁক জন তেৰণ ডাঙৰীয়াক চাই তেওঁ এই পৰীক্ষাৰ ফলাফলত তেওঁ পৰীক্ষা দিবলৈ সক্ষম হ'বলৈ আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। Alanglitum pen APSC John Teron aphan alangli kai arjon okpran kemesen pen keklem kedam kemesenji aphan ahirjume pajir ponlo. Lapen alangli lapuson kabor-i pen nongme kevan pithek apot kachoro padok pon. Madu atum sitame kachepaduk abang ke nangsot, athe chepaduk lote athe abang ke longvekji. Lasi ajat ason sitame mon-e pen chepaduk pon nangji pusi John Teron pen ningje pon. News media latum aphan, nanglitum aphan kardom pajirlo, dak nangkehumri apot nelitum ahem. Neli men ke John Teron, neli po amen ke Sar-et Teron, lapen neli pai amen ke Hanrui Tokbipi, neli rong ke Rongagora mate Daigrum Teron pu ta pu. Lasi pining aningkan APSC CCE 2022 aningkan neli Assistant Accounts Officer a-post along chepalongdunlo. And neli aphrang kecharli ke Holy Family School pensi class 10 kepass, lapen higher secondary abang ke Saint Xavier High School pensi kepass, ladet pen ke neli Jorhat Engineering College pensi kepass, 2018 si kepass. 2018 pen ke neli preparation start lo laso exam aphan. Anke in the middle stage neli sub inspector sitame chepalongdunlo. Anke 2021 pen non an sitame sub inspector klembomlang. Anke laso ahutsi neli preparation klembomlo. Anke 2001 aningkan sitame neli interview pidun longlo, bonsitame halaso ahut final list along neli men klangdundedetlo. Bonsitame neli halaso ahut pen sitame ning ke-oi ke dolo sitame la-an sose mane chepaduk nanglang pu chechinilo, kechokche adim che-analyze lo, ladet pen neli preparation ako start thulo, ladet pen neli sakori klembom sitame preparation abang ke chiri redetsi lapu charlidunbomsi non pining aningkan abang neli Assistant Accounts Officer chepalongdun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Jain Mart Blackberry Store offer you an exclusive top quality clothing and accessories comprising of formal shirt, casual shirt, polo t-shirt, jackets, denims and all kinds of winter wears and many more. Visit Jain Mart Blackberry Store at Diphu near Karbi People's Hall main entrance, Diphu, Manja Road. Non malom APHLC asong atum aphan social media along kalili kalanglang alam karbok dunthap dolo. Halapu longvak kedam atum lapen APHLC tiripi klembang atum angbong kachetonte pu alam social media ahongjai along penang an kachethang plup aputhak kedamtang Arkoi niphai 25 arni APHLC mate All Party Hills Leaders Conference Vothatlangso LAC atum pen pherangke amei kangni. APHLC mate All Party Hills Leaders Conference Vothatlangso LAC abitung atum pen pherangke amei kepha pon along lamthe kachepaklang pon atengke ke chairman ingthan nangji pu do or die longvak kedam atum along chedondunlo pusi pherangke amei along pen chepaklang pon. APHLC A lapen B pu alam ke longvak kedam atum ta ningjeje lapen tiripi atum pen ta ningjeje. Halapu rat atum pen tame chingki chingvai linsi klemdam nangpo pura penang an atum J I Kathar along choningri damlo. Voiphit sitame J I Kathar abang longvak kedam atum aphan masap kachingvai linji aphan ardi pipe pusi pherangke amei along ningje pon. On pini penap pinchat vongbong amat alang laso alam, mane aphan churung churang amat, lapu bang kothok chelang amat laso akam lapu klemphlut damphlut lapu kali. Halaso along ke central atum ta arjulonglo, LA atum ta arjulonglo, CC committee angton, 26 constituency atum ta arjulonglo. Lasi arlo alam kachinidunde apot chingvai dam nangji pulo ke, ethe bak ke than nangji pulo ke pu. Sitame non ta si alam ke chethan nangkok apot, itum a President J I Kathar along le, komatne abangphu, abangpi le laso alam than dam, ningje damlo pulote, hala ke J I Kathar ahutur si man pulo ke. Laso alam kaningje dam ke inut banghini bangkethom bangphli le kedam chot lapu kalilo. Cheton nangji, keng nangji pu ajoine J I sir along laso alam kachiningri dam dopiklo. Lasi rat chari asong along ke rat si kenangji. Non Angtong Ingti Kathar sitame khei aphansi keklemlo. Lasi rat ta kachetodunlo. Lasi nelitum APHLC Vothatlangso LAC abitung atum pen ta longvak kedam atum aphan chedondun pame pusi pherangke amei kepha pon along APHLC klembang atum pen lamthe chepaklang pon. Karbi Anglong angkang itum inglong aso akhei atum an ke, lasi kechengsi matha dam nangji, BJP ave, Congress ave, ASDC ave, APHLC ave. Khei aphan kachesong abangphu pulote, kalili kalanglang alam social media chatai along vanvedet nangji. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Arkoi niphai 25 arni, anerlo porphai 1 arni, National Voters Day arni pen pachetondunsi Bharatiya Janata Yuva Morcha Karbi Anglong District atum chepatirpi ponsi Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along akimi voter list lapen kosonsi vote kejok nangjima pu aputhak chethan chimum pon. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen Lumbajong MAC Johnny Timung, Karbi Anglong Bharatiya Janata Yuva Morcha ameiphu Jiten Bey, kongchunbang lapen kethe keding atum chetongdunsi akimi voter list aputhak arsikjit pen chethan chimum pon. Lumbajong MAC Johnny Timung pen lamthe kethan pon ke akimi voter list online pen kaselam pon ke arni par-etlo. Non ke draft list selampo lapen final list ke non nangkeleji Arkoi niphai 31 arnisi pekrang ponpo puta than ponthu. Non MP kilik ahut vote kejok nangji ke MAC kilik ahut ason ballot paper pen kali. EVM pensi jok nangji, hadak election kithurdunji abangphu lapen kithurdun EG arjan setame doji. Komat aphansi vote kejok nangjima halaso along batai isi berlote nangli anam keso avote kipilo puta than ponthu. De kevangji lang arni komat atum aphansi koson pensi alangtum political conscious abang do nai, lasi alangtum ne komat sorkar si keme ma khei noma pen chenglok lapen kosonsi vote kipi nangji ma. Non te voting machine non nangpiji, lason sa electoral ala ballot paper abang le kaprek apor dodo, lasi non abangke voting machine pi, lasi laso ateng kosonsi alangtum kini dima pu alanglitum aphan ningkan 18 pen et pen nonsi first alanglitum vote joklong lang. Lasi alangtum ka confuse kavdai aphan lapen ke right to good governance alangtum kechoose pon thekji aphan laso aphuthaksi pini abang chethan chibom amei abang bipot. News report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, arni keme.